Kartika Sarwista sané jagi kaunggahang ring Gedang Mangda Sayaga. Ampun. Jadi, tios sapuniki, kita madaging tembung tawar, mawintenan. Yéning dumun Ida Dané madué panglisir ten nanang mawinten, ten nanang mabersih, mangkin diproses untuk mawintenan periksaan. Jadi, mangda prasida munggah rahayu rahajeng, munggah sasampun dados bedayang, materiang, kedur malih punarbawa untuk melanjutkan proses karma yang ada pada saat beliau lahir. Nah, niki mangda siaga. Lilin bakta mriki ring ajeng Ida Anak Lingsir.